odakle si sine, pogledaj planine sine, Zejtinlikom cveće procvalo, šuma dio sunce zasijalo. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavnog vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika i slavnog vremena. Kogod je njega poznao i koga je znao, zaista je svoj život mogao samo da smatra blagoslovenim i da poznanstvo sa njim svoj život obogati. Hvala Gospodu Bogu na milosti, ja sam imao tu milost i čast da sam ga poznavao. I hvala Bogu opet na milosti i prilici da eto preko jednog takvog čoveka i u momentima možda neke sumnje, neke slabosti, kako doživim radost i doživim jedno saznanje da je Srbija iznedrila još jednog Obilića i da će Srbija tako uvek i biti, da će srpske majke rađati Obilići dalje i da koliko god neprijatelje naših, a ima ih puno, budu ustali i na Srbiju, na srpstvo, na svetoslavlje, na pravoslavlje, to će biti samo prazna posla. Srpstvo, Srbija, pravoslavlje i svetoslavlje neće nestati nikada. Iskušenja su velika, uvijek ih bilo, pa samo se povratimo malo nazad u našu prošlost, a hvala Bogu, uvijek smo bili na pravoj strani istorije. Pa kad nam je bilo ovako? Pa nikad. Ali, znate zašto je to tako? Zato što smo mi pravoslavci. Zato što po reči Hristovi nismo od ovoga sveta. Mi smo izabrali naši pravci, a onda i mi smo tu nastavili veru koja vodi u večnost, koja kroz ova smrtna vrata, kroz koja je prošao naš brat Saša, uvodi u večni život. On je kroz ta vrata smrti prošao i u večnosti se nastanio, da je zajedno sa sada svim našim večnim pobornicima i molitvenicima pred Bogom, a to su sveti knez Lazar, sveti Obilić i svi kosovski junaci i od Kosova do dana današnjeg, koji su branili Srbiju, koji su volili Srbiju i srpstvo, veru svoju svetoslavsku i pravoslavnu. Svi su oni tamo zajedno sašli sa njim. Neka da Gospod Bog da u vreme kada to bude On odredio, da nas On sačeka i da zajedništvo koje smo imali ovdje u veri i u ovom životu nastavimo tamo, radujući se Gospodu Bogu našem, kome neka slava i hvala. Bog da dušu prosti. Bog da dušu prosti. Pomozimom vidu, pomozimom sluhu, slava Otcu, Sinu i Svetome Duhu. Pomozimom vidu, pomozimom sluhu, slava Otcu, Sinu i Svetome Duhu. Znam govorio si, al opet govori, dok od tvojih reči srce se razgori, dok se vid otvori i sluh se osnaži. He fought so much for Orthodoxy, Pravoslavlje. He fought so much for the Serbian cause. He fought so much for the Russian and Serbian brotherhood and the Byzantium cause.
He stood strong for the brother Greeks. He stood strong for every Orthodox brother. Any Orthodox brother that had a quest, that dear brother Sasha was there for. He stood up for us. Nobody wanted to. The least we can do is remember him. We remember our brothers. Mi pamtimo našu braću s dobro i kroz zlo. Zato smo se vratili tu. Htio sam da se prekrstim. Nasam. Ne ispred svakoga. Jer Bog vidi onoga što se povuče u stranu i pomoli se. Najbitnije da naš brat Švaba vidi i brata, ne samo i mene, nego i braću tu našu što su stigli. Evo braće naše. Braća što su došli da brata nasamo pamte, a i da se prekrste i da pitamo Božjem blaženstvo da počiva pod Hristom. Barjak je danas. Imamo klubski barjak, je najvažnije Hristov barjak. Cross flag is what he's under today. And that's the flag that we represent. Večna ti pamet, brate. Bog da prošti dušu. Šta im je cilj? Šta? Da nas nema. A ne može da nas nema, ima da nas ima uvijek. Dok god gori svaka pravoslavna sveća, ima da nas ima. Znači, ako mi možemo vas da poštujemo, imate i vi nas da poštujemo. Ne možete da me branite da budem Srbin i pravoslavac, da budem čovjek koji želi mir, slogu i jedinstvo. Ne želim da nas deklarišete kao neke radikalne ekstremisti. Mi nismo radikalni ekstremisti. Mi čuvamo svoje, negujemo svoje, ne želimo ništa tuđe i ne vidim šta je tu. Brat za brat u dobru i zlu, to je to. Da li čuješ, mila? Ovo iza mene kardiovaskularna klinika u Nišu. I na njoj za mene jedan amblem koji predstavlja samo zlo. Ispod njega kao zahvaljujemo se američkom narodu na donaciji vladi i američkoj vojsci. Zašto da vam se zahvalim? Što ste mi uništili zemlju, što ste mi zatrovali narod, što ste mi pobili narod. Ajde, be, sramota, sramota. Pišete po nama, be. Leko vam lepa kuća. Aj, pa, pukni za rog, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi.